Assalamualaikum minasan, selamat datang di channel Pegawai. Di video kali ini kita akan sama-sama merakit mini PC. Tapi sebelum itu disclaimer dulu teman-teman. Ini bukan merupakan video tutorial, jadi ambil yang sekiranya benar, sedangkan kesalahan-kesalahan yang ada di video ini cukup dijadikan pelajaran. Ayo kita mulai. Bagi teman-teman yang sudah mengikuti channel ini beberapa waktu, pasti sudah tahu kita akan merakit mini PC barebone darinya ASRock DeX Mini X300. Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah melepaskan motherboard dari casingnya teman-teman. Ini mudah banget, cuma ada 8 baut yang harus kita lepas. Oh iya, untuk komponen-komponen yang digunakan dalam video ini sudah saya cantumkan di kolom deskripsi ya. Mana tahu teman-teman juga mau rakit PC dengan spesifikasi yang sama. Dan ini dia motherboardnya. Kita bakalan pasangkan DeX Mini X300 dengan AMD Ryzen 5 3400G. Untuk memasang prosesor ke soketnya, angkat dulu tuas di sebelah soket. Kemudian perhatikan tanda segitiga di soket dan prosesor. Kita tinggal samakan aja arah panahnya. Turunkan kembali tuas penguncinya, selesai. Kemudian di build kali ini kita memakai dua keping RAM Lexar Sodim DDR4 masing-masing 8GB. Teman-teman jangan lupa buka slot RAM-nya. Di slot RAM-nya ada semacam pembatas, jadi RAM itu cuma bisa dipasang satu arah teman-teman. Kalau salah pasang bakalan kepentok pembatas.
Dan untuk slot yang masih perawan gini memang perlu ditekan agak keras ya teman-teman, sampai terdengar bunyi klik. Bukan bunyi crack atau crack ya teman-teman. Kalau bunyi crack itu indikasi patah. Untuk wifi-nya saya pakai modul wifi 6 yang udah ada Bluetooth 5.0. Tinggal kita masukkan ke slot yang ada tulisan M.2 wifi. Di tempat masuknya baut itu ada pelindung ya teman-teman, dicabut aja dulu pelan-pelan. Setelah itu tinggal tancepin modul wifi-nya dan baut. Oh iya, bautnya ini kecil banget ya teman-teman, sediain aja obeng yang agak kecil. Selanjutnya kita pasang M.2 NVMe SSD 500 GB dari Cleve Crush C710 yang nantinya digunakan untuk penyimpanan OS. Sebenarnya kita bisa pasang di depan, di atas slot WiFi. Tapi biar kalau ke depan kita tambah SSD NVMe jadi gampang, kita pasang di belakang aja ya teman-teman. Karena udah sama-sama Ultra M.2 juga. Di tempat masuknya baut itu ada pelindung ya teman-teman, dicabut aja dulu pelan-pelan. Bautnya sama kecil dengan baut modul WiFi ya. Sekarang kita pasang CPU cooler darinya Noctua NH-L9A AM4 Chromax Black. Kita lepas dulu bracket bawaan Dex Mini-nya ya teman-teman. Ini saya lagi cari posisi yang enak biar konektor kipasnya nggak berantakan ya teman-teman. Agak lama memang, biar yakin. Hehe. Selanjutnya jangan lupa tambah sedikit thermal pasta. Sebenarnya bisa ditaruh di CPU langsung ya teman-teman.
Cuma karena seri Noctua ini harus dibaut dari belakang motherboard, jadi deh saya taruh pastanya di coolernya teman-teman. Oke, udah terpasang dengan baik, tinggal tancepin konektor kipasnya. Selesai deh pasang CPU cooler. Selanjutnya kita pasang harddisk ya teman-teman. Yang pertama ini adalah harddisk 2,5 inch dari Seagate Barracuda dengan kapasitas 2 TB ya teman-teman. Kemudian kita tambah satu harddisk bekas dari laptop lama saya dengan kapasitas 500 GB.
Sebelum memasang motherboard kembali ke casing, kita pasang antena WiFi dulu teman-teman. Cari tang biar gampang dan kuat terpasangnya. Oke, kita pasang kembali motherboard. Kencangkan bautnya. Baru deh tancepin kabel antena ke modul WiFi-nya. Selanjutnya kita pasang kabel SATA untuk harddisknya ya teman-teman. Ini kabelnya ngeri-ngeri sedap teman-teman, jadi harus ekstra hati-hati. Oke, udah jadi.
Oh iya, ini bracket cooler bawaan Dex Mini-nya disimpan baik-baik ya teman-teman. Selanjutnya kita pasang ekstensi untuk USB 2.0 ke casing Dex Mini-nya. Pakai bantuan flash disk biar nggak geser-geser. Kemudian baut yang kencang. Oh iya, di dalam casingnya juga udah saya pasang dust filter ya teman-teman, ditempel dengan selotip aja. Kita pasang konektor USB extensionnya dan pasang juga konektor front panelnya. Baru deh slide in ke dalam casing. Pasang 4 baut sisanya. Pasang antena WiFi. Nomor-nomor seri di plastiknya saya tempel aja ke bawah unit ya teman-teman. Kemudian kayak nentuin mau pasang logo Noctua di mana itu sulit bener ya teman-teman. Jadi nanti-nanti aja deh.
Selanjutnya kita pasang VESA mount ke belakang monitor dan ke casing DeX Mini-nya teman-teman, biar DeX Mini-nya bisa nempel di belakang monitor. Tapi karena kepentingan recording, kita moment of truth-nya dengan setup gini aja ya teman-teman. Oh iya, untuk testing-testing main game di video selanjutnya aja ya teman-teman. Sekian dulu video kali ini. Jangan lupa subscribe biar kamu nggak ketinggalan video-video selanjutnya. Tinggalkan like, komentar, dan bagikan video ini ke teman-teman kantor yang lain ya. See ya, assalamualaikum.